Je ne sais pas si la silhouette a trouvé la route qui lui manquait. Je ne sais pas si la musique des portées a fini par se poser quelque part. Je sais seulement que lorsque le carillon sonne une troisième fois, le bar décroche ses amarres. Alors, la terre oublie qu'elle a un plan. Les dates cessent de mordre et les heures orpheines s'alignent comme des perles. Chacune retrouve sa sœur et l'espace d'un battement. Le monde respire à l'unisson. Ce soir, en écrivant cela, j'ai posé ma main sur le bois de ma table et j'ai compté. Tut, toc. Mon cœur s'est accordé sans effort. Sur le rebord de la fenêtre, la lumière a hésité. J'ai cru sentir, derrière la vitre, une lenteur familière. Il n'y avait rien à voir et pourtant le verre ne me rendait pas tout à fait. Je sais ce que cela veut dire. Le bar vagabond voyage. Il prend le chemin des gens qui croient ne pas en avoir. Il s'installe où l'oubli pèse trop lourd. Pour qu'on le porte seul. Il ne demande rien, sinon qu'on tienne la mesure jusqu'au bout. Alors, peut-être, quand l'heure me sera reprise, trouvera-t-elle sur une étagère un carnet à la reliure de cuir, à moitié plein de portées vides. Et si une autre main s'assoit et respire, peut-être que le carillon répondra, et que la musique se souviendra que nous avons été là, un instant, à battre le monde, pour qu'il continue. C'était un bar jadis. C'est devenu une rive. J'y ai laissé une heure. Elle ne me manque pas. Elle tient la porte pour les autres. Je n'ai pas pris peur. Ce fut pire. J'ai eu de la reconnaissance. Pour un lieu, pour une chose qui m'offrait un instant hors du monde. J'ai fermé les yeux. J'ai vu des routes blanches et des sapins qui retiennent la neige, des feux de camp qui cuisent des histoires, des bottes au bord d'un fossé, un pont de pierre qui n'existe plus. Et partout, le bar. Jamais au même endroit, toujours à la même heure, celle où la fatigue devient autre chose. Pas encore du sommeil, pas tout à fait de l'oubli. Des pas se sont approchés sans soulever de poussière. Je n'ai pas ouvert les yeux. On se défait plus doucement de ce qu'on croit. Les pas n'étaient pas lourds. Ils touchaient comme le fait un souvenir quand on cesse de lutter. Quelque chose s'est assis près de moi sur le tabouret qui portait la veste, un poids, une chaleur qui ne chauffait rien. La musique s'est tue. Le feu a cessé d'imiter. Le bar, lui, n'a pas bougé. Il n'y avait toujours pas de mots. Seulement l'intention d'une présence qui pour la première fois se tournait vers moi. Je me suis rappelé les portées vides, les pages muettes. J'ai compris que le bar attendait qu'on écrive une mélodie que personne n'avait su écrire.
Je n'étais pas musicienne. J'étais seulement une tête pleine de phrases mal rangées. Alors j'ai posé mes doigts sur le bois et j'ai frappé le comptoir, doucement, à la mesure de mon cœur. Le bar a répondu une vibration pas sonore. Le verre vide le plus proche a vibroté, le gâteau sous la cloche a poussé une mie, la veste a glissé d'1 centimètre. C'était ridicule et sacré. J'ai continué toc, toc. Et dans ce rythme, quelque chose d'autre est entré, une sorte de souffle nu de derrière la glace, de ce miroir qui refusait mon reflet. Les portées du carnet me revenaient comme des planches pour franchir une rivière. Mes doigts battirent plus vite. Le bar accéléra avec moi. Et alors la glace m'a rendu une image. Pas la mienne. Une silhouette assise à l'endroit où je me trouvais, mais plus floue, plus inclinée vers l'instrument. L'ombre n'avait pas de traits, seulement une patience et un poids. Elle me regardait sans yeux. Elle attendait que je tienne la mesure. Je n'ai pas pensé à sortir, j'ai pensé à retenir. Le monde tout entier a la tentation de partir quand on l'appelle. Ce bar avait la tentation de rester. Il me donnait le pouvoir idiot d'y aider. Quand le rythme a atteint un point où mes doigts brûlaient, le son est revenu. Pas le luth, autre chose, un timbre de métal fin, un carillon unique frappé par une main sans force, un seul tintement. Et le feu a cessé d'être un décor. Il a repris sa fin et a mordu le bois. La silhouette a incliné la tête, reconnaissante, ou bien navrée. Je ne sais pas, la musique a changé. Elle a pris un chemin que je pouvais suivre. Un motif simple, antique, qu'on pourrait apprendre à un enfant en une soirée. Une ligne, puis une autre, puis une troisième, qui se posait entre les deux comme un pont souple. Mes doigts ont quitté le comptoir pour se poser sur mes genoux, pour battre là, comme pour me rappeler que je n'étais pas seulement un instrument emprunté. La porte s'est entr'ouverte. Dehors, la route n'existait plus. À la place, une sente de poussière claire serpentait entre des herbes hautes, jusqu'à une nuit sans lampadaire ni horizon. Le bar respirait par cette fente une haleine de tourbe et d'eau froide. Le carillon a sonné une deuxième fois. La silhouette a posé une main sur la veste et elle s'est remise en place, docile, comme si elle n'avait jamais glissé. J'ai compris. Le bar ne retenait pas les gens. Il retenait leurs heures, celles qu'ils avaient laissées ici pour ne pas mourir tout à fait. Des heures seules, en transit, comme des pièces échappées d'une bourse, qu'un lieu patient recueillait une par une.
le bar les recousait en un fil. Et quand une âme revenait s'asseoir, même de l'autre côté de la glace, il lui offrait la musique capable de remonter ce fil. Si l'âme la tenait jusqu'au bout, le bar pouvait se déplacer.